Nyob zoo na, hnub no yawg tus phauj nkawd tuaj txog tuaj saib peb na. Phauj Maiv nkawd tuaj txog na. Phauj Maiv yog los nyob pog nram tsib rau na. Ib tuaj yog laus. Ib tuaj txog phauj Maiv. Tuaj ib hnub no li na, tsam no tuaj txog. Koj peb txiv lauj, nyob tiag pais, nyob tiag pais, pais koj tuaj. Neb tuaj tsawg moos yog tuaj txog pem no lig luaj li na, tsam no twb 4 moos sas. Neb tuaj nyaj lawv tsis lav kev os? Lawv puas kuaj ntawv xov tshuaj na? Tsis pom me tuaj. Tsis pom. Koj puas xav mus zaum tsev li na? Xav. Tsis xav mus li os, twb tsis pom kev thiab nyob rau, twb tsis laib ntawv. Nyob pem no thiaj laib ntawv os. Niam tuaj. Ntseeg li os tuaj. Ntseeg li as. Tuaj cas tsis kom tuaj hnub no, tag kis mam tuaj ces kuv twb lawm thiab tuaj. Yam, hnub no mam tuaj ces tsis hais li. Hnub no twb tias kom tuaj ces tuaj hnub no ne. Hnub no tsis tuaj ces. Ua koj tsis tooj xwb thiaj tias ha. Nco qab tias tus. Nkawd nyob pem teb los? Yog nyob nram tsev xwb os, thiaj kom nkawd tab tom los mog xa los mus qab naj los tom ub ces pab nkawd nyob nram tsev xwb os. Ua yog Tshoo ne, Tshoo no nyob pem teb los? Ib niam txiv koj hlais ya li nyob tom pab kub nyuj qaib qus. Ntxawm yuav ho tsis hais, deb deb thiab no. Twb tsis mus ces tag kis tsis hais, tag kis no ces maj maj twb mus. Tsis mus nqa. Twb hu nkaus peb xais los xyov yog plaub xais. Puas tias hu seb neb puas tau tuaj txog qhov twg na. Teb chaws no nws tsis muaj os los cas na? Muaj los yuav xwb. Nag hmo koj saib twb lig tsawv nws mam hais tias, kom hais rau koj, Ob tug xwb mas deb no tsis txhaj nqa li. Nyob pem koj na. Nqa no rau nyab tshais nej noj. Lub tsis noj li, nqa cov no rau nyab tshais nej noj, rau nyab nej noj lauj. Tsis hais kom yuav ub yuav no li ntuj, qhov twg lawv nyiag qhov twg lawv nyiag tuaj. Rov qab lub pob no rau hauv no ces kuv muab hnab ntim lub tsho dua xwb. Tsis coj paug tsis tshuav, hnab no ntau no muab. Tsho tim nag xwb. Tsho tim nag, tsho tim nag los paug ces mam li muab. Yog muaj tej rooj zoo nkauj no xav. Tej pluag tsis muaj tej rooj no li os. Seb ntau tsis ntau lub zoo cas me ntsis no qhuav li os. Nyab noj nyab. Noj mas. Mas yuav txiv tuaj peb noj na. Noj qaum. Noj qaum, noj dab tsi? Noj mas. Noj, npwg paj noj. Noj, noj tsis noj, peb hais tsis noj noj thiab, tsis los sawv daws noj. Los los los. Tag kis nej tsis pua kiag qhov no kom thiaj huv. Qhov no los peb tsis khoom tiag ces lam ua rau dig kom peb tau chaw ncaws naj no. Noj nyab. Noj mas. Noj, ob hnub no tsis tsis os yom. Luaj 10 phav xwb. Peb no los yeej luaj 10 phav xwb. Nej cov no thiab. Nyuam yaus dej ntawd. Tej no cov muaj thiab no. Ntau ntau. Ib hnub ob hnub ntawd ib lub 5 phav, lub 5 phav. Muaj tuaj tuaj muab pob tw tau yom. Noj. Tus tsav tsis lub twg tus zaum tom qab no, haj yam tsaug tsaug zog ces tsis zoo zog thiab lauj. Yog tsis zoo zog. Hmoob a, noj txiv na ha. Tej tseem npaj tshais mov no. Zuag, koj tsis nyob tsis coj. Lub nrad li. Nyab no nyab. Nrog peb noj txiv ua ke na. Phauj Maiv nkawd tuaj txog ces nkawd yuav tau peb lub txiv no tuaj rau peb noj na. Yuav nrog peb noj. Tus Maiv Zuag na. Sib neb sab mus pw. Los av los av, wb tuaj ib qho kev, tuaj los noj tham ib qho kev los av, av nkos kuv cov lab nqis. Hnub twg mus mas qab nram qab nram mus los? Ces seb nim nkawd tuaj seb nkawd mus qhov twg. Nkawd caij dab laug tsheb los yog dab laug nrog nkawd los thiab na? Dab laug nkawd caij dab laug tsheb loj los xwb ces hnub twg wb mus, mus tsheb loj, muaj tsheb tso nrog nkawd tsheb ces wb nrog nkawd pais tsheb loj. Mus tsheb loj thiaj tsis nyuaj. Tsheb me no mus nyuaj. Kuj hu kom nkawd tuaj pw ib hmos tom no mas. Nkawd tuaj pw tom no, Thiab los nyob ib hnub tom no ib mus mam mus. Maiv, noj maiv. Noj na. Kuv tso tom lub hauv thoob tom kuv lub kaus mom tsheb liab. Noj. Hle rau tej khau koj ne. No no tsis nco qab los tais khau es txog txog tid tsis yuav li. Khau tej ntawd khau puag lug. Yuav. Tsis yuav, rau tej ntawd xwb. Tsis tshuav sab ntawd kwv, ob sab tiag. Khau ntau ntau. Nyab noj nyab. No nkawd yuav noj xwb kuab tsuag ces da peb lub xwb kuab no hauv tsuag na. Koj teeb ntais, koj teeb ntais xyuas hauv tsev koj. Tshuav ib lub loj loj nyob saum toj thiab. Siab seb koj puas qaub laib na, peb tsis muaj riam tsis muaj liag na. Xwb kuab tab tom mob ntxim qab. Tau riam muaj riam, muaj tau liag muaj liag mus qe xwb na. Yog yuav cog tau ntau no mus kim thiab. Kuv yeej cog raws txhua tib laj kab no tab sis xyov cas es ua rau hauv dig tas tsis tuaj li, tuaj tau mas qhov ntoo loj qhov ntoo ntxoov tas. De ntau lub hau. Tsis, tsawb tsis zoo li, ntov ntov chiv rau ces ho zoo zoo. Nej tsis tau los nyob ntev, tej niag av tseem muaj nyom ces tseev tsis zoo. Nyob kawg. Nyom ces muaj, tsis muaj nyom tsis muaj los yuav nyob ces zoo. Tsis. Xwb kuab tab tom mob, tab tom ntxim qab. Tsaus ntuj no ces Maiv ho tuaj txog thiab. Maiv mus thaum zos puag tom Npab Xoj, tuaj kawm ntawv tom no ces nyuam qhuav tuaj txog no. Mus no ces tus phaj nkawd tuaj ces kuv tus me txiv tsev yuav los npaj hmo peb noj na. Yuav ntxuav nyuam lauj kaub no hau ob lub xwb kuab tsuag. Phaj Maiv nkawd noj tsis tau nqaij li no ces nqaij tuaj pauv peb ob lub xwb kuab ntawd. Noj tsis tau nqaij li no ces ho yuav noj xwb kuab tsuag na, nqhis xwb kuab tsuag dhau. Thauj ib hlo nqaij npua teb tuaj na. Tuaj deb deb, tus lam ua tuaj ces muab kib si peb tsis xav tuaj. Ib ntsis kuv muab ua rau peb noj thiab, txawj ua peb noj, kuv ua li cas peb noj ntawd. Pliag kuv ua peb noj nqaij npua teb. Twb muab kib nyoos nyoos no mas ua qab, kib no ua qab. Ib ntsis los peb noj nqaij npua teb na. Pov tiag. Pov twg ne? Phaj Maiv twb muab cia ntawm rooj ntawm txee. Tsau ces ib ntsis nram ces hau lawm xwb. De tau los no ces muab coj los tsau. Nyob hauv tsev mas tsaus tsaus ntuj lawm. Thauj thiab yog laus, laus noj tsis tau nqaij, nyob ntawm ub noj nqaij noj nqaij thiab ces muab coj los hau rau peb noj na. Qab tiam kawg lawm. Muab nws dam kiag lub nrab lub nrab xwb. Rov chais ib ne. Koj twb chais txiv ne. Tshav poob nkaus yaj hluas. Ncaws pob tawb los. Koj txiv ua nram mas. Tau mas qhaj txhij hab tus. Ib tsis no ces ib hnub no peb visa plaub visa ces koj hais npaum cas? Cov koj muab ua noj qab kawg cov koj. Khau tsuag xwb yog. Ua hmoov rau teb no. Muab kib kuv tsis xiam. Hlais kiag hnub nrab ces ob voj voj mas koj txiv. Ib pliag npau ces muab tso rau hauv. Pob pob xwb na. Kuv tus me txiv tsev yuav rhaub dej hlab ces rau kuv tus me txiv tsev thiab yawg laus nkawd haus. Rhaub dej hlab ces thiab yawg laus poj niam haus. Yuav coj los ntsia fais no na. Rhaub lauj kaub fais thiab saib. Rhaub kom dej ntau ntau ces mas tsis nyiam tso ces rau mas rhaub los laib ho rhaub tau, muab ces tso rau hauv lub khob mas hlab xwb los laib. Lub xyoo no nkaus kuv thiaj muaj dab daj no kuv tsis tshua haus ces, yog ces koj li yus ub txwm no yus puas kheej puas peb pib, peb ib ce yus nyab li nkaus, yus ua ces yus tsis nquag, yus ntev qab haus ces ib ce sib qab nquag lawm, yus tsis paub kuv thiaj muaj daj no tsis haus ces. Yog no ces pob li pob na, tsev tib ces pob li pob. Npaum ces muab rau, ua koj txiv koj rau dej ntau loj na los. Txhob pov tseg os, kuv khuv xim li os. Tej vauv tshiab no ua hauj lwm mas yom. Muab es hau khwb rau thiaj npau sai. Hais nws phwj, es nws tso nws no xwb. Ho taub siav ces kuv tus me txiv tsev yuav los ua zaub na. Tib tib ces tseem txawb rooj loj ces ua hauj lwm ces txawb cov nyuam tog no xwb. Koj txiv muab rab chais ib mas, kuv pab nqa tuaj ho. Muab rab koj hlais thiaj li. Ces phauj Maiv lawv ua noj seb lawv xyaw dab tsi mom. Nqaij npua teb zoo xyaw fawm os. Siav tab sis mas Tsis muaj kib xiam noj no tab sis mas tias daw ntsev zog thiab qab ntsev zog ces nyob no kib kib tso dej thiab tso me ntsis dej thiab mas txhais ob peb lub kua txob thiab. Lub suab los xyaw rau. Ces ob peb lub nplooj ntos, qhov puas ntos nws coj los. Tsis tau noj dua li, tsis paub noj os. Qab li qab. Zoo yam li nqaij npuas xwb. Nkaus nqaij npuas ntshiv. Npua npua no na, npua npua no, npua teb, muaj txuj lom txuj txhij no ua nqaij npua teb noj qab kawg thiab no, muaj txuj lom txhij, tsis xav tias yog los nkawd diam nqaij npua teb tuaj. Ua li cas tsis qab los. Koj txawm tso ib pliag mam li tso. No, nrog peb, nrog peb toj siab na, no peb ua toj toj siab no nej txhob xav cas na. Txhob khob ntug yam. Rov qab muab kib kib lawm ntxiv. Koj txiv koj tsis muab ntsev rau los? Muab kib kib ces mam txhab dej no. Txhab me xwb os laij os. Ua hmo tshiab ces los rau mov noj na. Nkawd ntxawm ua las voos. Ua las voos es hu nkauj thiab mas. Ua las voos es hu nkauj thiab os, hu nkauj mam ua mas. Hais niam yaiv mas. Xav ua las voos tau zog na, xav hu nkauj los xav ua las voos los xav ua, peb tus ntxhais no mas muaj plaub xyoos mas keej tiag tiag li, yeej tsis txaj muag. Koj txiv, es koj txiv rau zaub tsuag thiab. Koj tais dej, koj khob ces kuv twb rhaub tim koj. Los zaub tsuag thiab muab diav thiab. Ua tsaug rau nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg, cov saib txhua leej txhua tus, cov caum kuv tus me txiv tsev wb ua hmo na.